अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकात। खैर जहीर भाई, अभी मैं नीरज आत्री का वीडियो देखा, पूरा वीडियो। ये टिपिकल आरएसएस और ये क्रिश्चियन और यहूद दुनिया भर जो करते हैं सेम कर रहे हैं। और एथीस्ट के नाम पे जो लोग एनालिसिस करते हैं वही करते हैं। इसलिए मैंने इंशाल्लाह एक डिसीजन भी लिया था, इंशाल्लाह करना भी है। फैक्ट टू फेथ, यानी फैक्ट जो है, फैक्ट मतलब जो हुआ हिस्टोरिकल एविडेंस के साथ, वो फैक्ट है। जो हम देखते हैं वो फैक्ट है। फेथ क्या है? फेथ इज ए सब्जेक्टिव कॉन्सेप्ट। किसी को पत्थर को भगवान मानना एक फेथ होता है, किसी को जानवर को भगवान मानना एक फेथ होता है, और किसी को यहां नहीं सात आसमान के ऊपर भगवान रहता बोल के मानना एक फेथ होता है। सो फेथ के कंपोनेंट एंड फैक्ट इज अ फैक्ट। अभी हम से फॉर एग्जांपल फैक्ट और फेथ को कंपेयर करेंगे। से फॉर एग्जांपल इंडियन आइडल वर्शिपर्स हो या मुस्लिम में खबर परस्ते हो या क्रिश्चियन में वो क्रॉस को भगवान मानने वाले या क्रिस्तु को, जीसस क्राइस्ट को भगवान मान, ये फेथ्स है। इसमें एक एक पॉइंट एनालाइज करेंगे। फर्स्ट फेथ जो है आइडल का। आइडल क्या है? एक पत्थर को वहां रख के, साड़ी पहना के, ऑर्नामेंट्स रख के वो रखना, उसको भगवान मानना फेथ है। ये आत्री इसको कमेंट नहीं कर रहे हैं, क्रिटिसाइज नहीं कर रहे हैं। क्यों? वो पत्थर रख के लोगों का इग्नोरेंस को एक्सप्लॉइट करने वाला कौन है? ब्राह्मण्स है। बेनिफिशरीज कौन है? ब्राह्मण्स है। करोड़ों रुपए टेंपल के पीछे हजारों साल से किसको चल रहा है? ब्राह्मण्स को है। सो वहां इनको इट इज नॉट रिडिकुलस फॉर हिम। ओके, नाउ कमिंग टू फैक्ट। सो वो फेथ को उन्होंने क्रिटिसाइज नहीं कर रहे हैं। कमिंग टू फैक्ट, फैक्ट क्या है? वो पत्थर है। इट इज ए फैक्ट दैट इट इज ए स्टोन, नॉन लिविंग थिंग, दे आर डेकोरेटिंग एंड दे आर डूइंग बिजनेस ऑन इट। इट इज ए फैक्ट। Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has pointed that fact. So, the exploitation in the name of God through idols was pointed and criticized by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It is a fact. Faith की बात अलग है, वो बात में बात करेंगे। नेक्स्ट, गुड टाइम बैड टाइम। गुड टाइम बैड टाइम वो जमाने में ही Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, human abuses Allah subhanahu wa ta'ala, that Allah has created good time and bad time. But in fact, time is a continuous process and it is due to the rotation of the planet. Sahih Bukhari hadith, Sahih Muslim में भी है हदीस। यानी आज के जमाने में रॉकेट धरती से छोड़ने के टाइम में भी टाइम देख के, यानी मुहूर्त देख के छोड़ रहे हैं ये लोग, who are in ignorance. तो टाइम को डिफाइन कर रहे हैं दैट इट इज ड्यू टू रोटेशन ऑफ द प्लैनेट। इट इज फैक्ट। फैक्ट बोलने वाले इग्नोरेंस में है या मुहूर्त को देख के छोड़ने वाले इग्नोरेंस में है। और ये आत्री को वो हदीस नहीं दिखता है और वो एनालिसिस, वो फैक्ट मालूम नहीं होता है। क्यों? मुहूर्त से बेनिफिशरीज कौन है? ब्राह्मण्स है। अगेन, सो यहां क्या है? जो फैक्ट है, फैक्ट को छुपा के फेथ एनालिसिस में कमेंट कर रहे हैं कि सात आसमान के ऊपर अल्लाह सुब्हानो ताला है बोल के इसको रिडिकुलस बोल रहे हैं। ओके, इट मे बी रिडिकुलस और मे नॉट बी रिडिकुलस, दैट इज डिफरेंट। बट whatsoever existing on this planet and whatsoever has been shown that it is God, that it is absolute, that it is an absolute falsehood which is evident to our eye. आपके आंख देख सकते हैं
you can feel it directly that it is an idle, non-living thing, and you are showing it, you are exhibiting it as God, and you are deceiving crores of people in the name of God. That was pointed and it was fought, and that concept was fought, and that concept was rooted out by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He never compromised never compromised in that aspect. Such a great person को, such a exploitation को uncompromised fight जिसने किया, उनके बारे में वो आत्री बोलने का तरीका देखिए. So that's why I told fact to faith. Faith को you forget the faith, but it is a fact that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has fought against the exploiters. It is a fact. वास्तु शास्त्र, कुंडली, इसको रूट आउट किया प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. इट इज ए फैक्ट. फेथ की बात बाद में बात करेंगे. जो लोग रेसिज्म से, अपने रेशियल आइडेंटिटी, सुपीरियरिटी से बेनिफिट करते थे, ही फॉट अगेंस्ट रेसिज्म, ही फॉट अगेंस्ट prostitution, he abandoned alcohol. These are all facts. These are all facts. आत्री को ये मालूम नहीं होता है. हाँ, ये मालूम नहीं होता है कि प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम had fought against alcohol, usury. He abandoned usury, interest, business. ये इनको समझ में नहीं आता है. सिर्फ ये समझ में आता है और उन्होंने मुस्लिम्स को समझाना चाहते हैं कि सो एंड सो. मैं पहले श्री कृष्णा था, अल्हम्दुलिल्लाह आज मोहम्मद सिद्दीक. मोहम्मद नाम इसलिए सेलेक्ट किया आउट ऑफ लव ऑन प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. द वर्क व्हाट ही डिड. आई वाज नॉट ए बिलीवर देन. व्हेन आई सेलेक्टेड माय नेम एज मोहम्मद, आई वाज नॉट ए बिलीवर देन. I have attached Siddiq to Muhammad when I verified the truth. So then I became Muhammad Siddiq. Siddiq means truth verifier. I verified the truth and I embraced Islam along with my wife on the same day, Alhamdulillah. So I am very thankful to Allah subhanahu wa ta'ala, and I am very thankful to the work whatsoever the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam did 1400 years ago, who fought in an uncompromised way against the exploiters in the name of God, in the name of faith, in the name of religion whatsoever. So he is criticizing a person who fought against the exploiters, against the racists in an uncompromised way. So he might be a racist, he might be an exploiter, he might be in the favor of Sanatana Dharma. Okay, Sanatana Dharma, what does it mean? You are talking about Sanatana Dharma. From Kashmir to Kanyakumari, there are many untouchable villages still in India. You are not talking about that. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam practically eradicated untouchability. The simple example is the people will stand in a row, touching feet to feet and shoulder to shoulder in namaz. Whether it is rich or poor, whosoever come early, they will stand in the first row, and the one who come late will stand in the next row. So whether it is king or servant, the one who comes first will stand in the first row, and the one who comes late will stand in the next row, and they will stand in the row touching feet to feet and shoulder to shoulder. That is the best and simple example that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has eradicated the untouchability, not only from the society, from the human mind also. This Atri, still having that racist mindset, couldn't appreciate that part. That Atri couldn't appreciate the fight against exploitation in the name of God, in the name of idol worship. He couldn't appreciate. And he couldn't appreciate the exploitation in the name of Vastu Shastra or Kundali or Jyotishya Shastra. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam abandoned fortune telling from his nation. He abandoned black magic. He abandoned prostitution. He abandoned usury. These are known as social evils. He rooted out the social evils not only from the society, from the human mind through Islam.
So this is a fact. Whatsoever I am commenting, whatsoever I am analyzing is a fact. Coming to faith, yes, that's what in Quran, Surah Baqarah, ayat number 2, Allah subhanahu wa ta'ala says, those who believe the unseen. Unseen में आता है भगवान. अल्लाह सुब्हान ताला को किसी भी ने नहीं देखा, इवन प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं देखा. The unseen, angels unseen, the messages, whatsoever the angels brought to prophets, that message was just a faith. They haven't seen that message. They believed it. So that is also unseen. And then books. Okay. The books are nothing but a faith component. Not only Quran, the past books are also a part of faith. And finally, after death, the hereafter, the akhirah, is unseen. So this is the component of faith. Here, if they believe it, they will become Muslims. If not, they will become non-Muslims. So this is simple categorization. It doesn't mean that a believer will be believer forever, and it doesn't mean that a non-believer will be a non-believer forever. So a believer may become a non-believer, or non-believer may become a believer. So it is not a status quo position. That's why Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam says, always be thankful to Allah subhanahu wa ta'ala, who has created this planet and the entire universe, who is the sustainer, the protector, the provider of all. यानी सृष्टिकर्ता, क्रिया, कर्म, जो कुछ है, जो हवा हम ले रहे हैं और जो पानी हम पी रहे हैं, जो खाना हम खा रहे हैं, जो खाने के बाद वो डाइजेस्ट हो रहे हैं, इसका वजह, इसका सिस्टम का प्रोटेक्टर, क्रिएटर, सस्टेनर को आप ऑलवेज थैंकफुल रहिए बोल के हमेशा याद. ही विल वांट द बिलीवर्स. एंड इन कुरान आल्सो द सेम सेइंग्स विल बी द बी थैंकफुल, बी थैंकफुल. सो यानी फेथ कम्स फ्रॉम थैंकफुलनेस. आपको जब थैंकफुलनेस रहता है, आहिस्ता आहिस्ता फेथ आता है. आपको थैंकफुलनेस ही नहीं है, आपका माइंड ही, आपका डिजायर ही आपका भगवान है. आपको जब कभी भी आप, यू कैन नेवर बी ए थैंकफुल पर्सन टू द ऑलमाइटी. सो इस्लाम कल्टिवेट्स ए थैंकफुलनेस टू द ऑलमाइटी. सो ऑलमाइटी अल्लाह सुब्हानहू तआला कहां रहता है, वो क्लैरिटी इस्लाम ने दिया. ये आत्री ने मजाक कर रहा है, कल इंशाल्लाह उनका मौत जरूर होगा. वो दुनिया में 1000 साल 10,000 साल नहीं जीते हैं. आत्री साहब, आप नहीं जीते हैं, आप एक ना एक दिन गुजर जाना है, तो तब मालूम होगा. तो मौत हमको भी है, आपको भी है. हम बिलीव कर रहे हैं इंशाल्लाह हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के रहमत से हम जन्नत में जाते हैं. आप बोल रहे हैं जन्नत भी नहीं है, जहन्नम भी नहीं है, और अल्लाह भी नहीं है. ये आपका मानी है, आपका बिलीफ है. आपका बिलीफ ये है कि एक पत्थर को रख के ये भगवान बोलना, यानी एक फैक्ट को डिविएट करके फेथ फोर्सबुली एंड इग्नोरेंटली इंप्लीमेंट करना आपका पॉलिसी है. हमारा ऐसा नहीं है. जो एविडेंट फैक्ट है, फैक्ट को फैक्ट बोलना इस्लाम में फंडामेंटल प्रिंसिपल है. ये फैक्ट को फैक्ट बोलने का हालत आपके माइंड में नहीं है, इसलिए आप ऐसे वीडियोस बना के मुस्लिम्स के पास, मुस्लिम समझना बोल के आप भेज रहे. मैं एक हिंदू था और जो फैक्ट्स था वो मैं बचपन से देखता था, और मेरे मन हमेशा चाहता था कि ये फैक्ट को, ये जो झूठ है, जो एक्सप्लॉयटेशन है, उसको पॉइंट करने का मैं बहुत कमजोर था. आई कुडंट स्टैंड बिफोर द टेम्पल एंड आई कुडंट क्वेश्चन इट. वाई? बिकॉज द मेजॉरिटी विल किल मी सिंपली इफ आई क्वेश्चन देम. So I couldn't do that. But when I saw in the history that there was a person, Subhanallah, MashaAllah, there was a person who fought against these social evils, immediately I have become a big fan of that person. But I did not embrace Islam immediately. As you said, yes, faith is a difficult, very difficult aspect. Atri,
आपके एक्सप्लेनेशन में एक सब्जेक्ट को मैं वैल्यू देता हूं, faith is not so simple. Yes, really I agree with you. I did not had faith initially. Later, after going through the Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam's life history deeper and deeper and deeper, and in fact I did research on that, gradually, the faith entered into my heart. Why? I was thankful to the Creator, Almighty Allah Subhanahu wa Ta'ala since my childhood. Why? The difference between you and me is only one thing. You don't have thankfulness about the Creator, the Protector, the Sustainer, or the Destroyer, finally, of course. You don't have thankfulness. You don't have even 1% thankfulness about the Creator. You don't believe it. You believe only your desires, your wish, that will be your God. That is your faith, in fact. In fact, that is your faith. Don't be in an elated mood that you are so intellectual and so practical, so scientific. If you are really a scientific person, you would have questioned the idol. You would have questioned the tomb worshippers. You would have questioned the persons who worship a human. You would have questioned. You would have pointed that as an ignorance, but you never pointed and you never criticized, and you are criticizing a person who fought against these exploitations in the name of God, in the name of Vastu Shastra, in the name of Jyotishya Shastra, in the name of Kundali, in the name of racism, how the people exploited since centuries, the one who fought against those social evils. You are criticizing such a great person. You are blind. You are really prejudiced person, and you couldn't talk openly. This is your preoccupied prejudice and your strong racist mind couldn't analyze the character of Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in a plain way. That's why I'm saying that first you analyze the facts. Fact is a fact. Of course, faith is no one can force or force faith on any individual. Force can never be, the faith can never be forcibly indulged into any individual. That's what Allah subhanahu wa ta'ala says in Quran. Muhammad, you keep quiet. You just don't agitate. Don't get irritated. Just you convey the message. That is your job. Whether they will get belief or not, it is not your job. That is left to Allah subhanahu wa ta'ala. Yes, it is a truth that faith, a human can never incorporate into another human being. It is left to Allah subhanahu wa ta'ala. Why? Because believing the Creator, being thankful to the Creator is the real mercy from Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, I am having that mercy, and that why ultimately I could get faith on the Creator, the Protector, the Sustainer, the Provider, and I will be thankful to Allah subhanahu wa ta'ala till my last breath. And it is a pity on you that you couldn't be at least thankful. You couldn't be at least thankful, and you are misinterpreting the Quran and Hadith. This is the most pity, Mr. Ratri, on behalf of you. Inshallah, we hope at least after hearing this audio, inshallah, you may get some hidayah or guidance. So, we won't hate anyone on so and so. You are a Brahmin, I have to hate. If I hate any human being, on so and so grounds, I'll be a dweller of hell according to Islam. We are not hating any person that he is a Jew or Brahmin or some other Baniya. No, we shouldn't do that, or Christian. We shouldn't do that, and Islam won't allow that. We must love the fellow human beings till our last breath. But please remember, Mr. Ratri, we will fight against the exploitation till our last breath. We will fight against racism. We will fight against the business or trade in the name of God. We will fight against Vastu Shastra. We will fight against exploitation in the name of Jyotishya Shastra. We will fight against
usury or interest business. We will fight against black magic. We will fight against alcoholism, drug abuse. We will fight against nudity. We will fight against prostitution till our last breath. Why? Because these are the real social evils till the last day. These are the social evils in the past, in the present, in the future also. So we will be adamant, we will be strong against those social evils. This is our fundamental philosophy. We are very thankful to Allah subhanahu wa ta'ala that we are Muslims, and we are ultimately, our responsibility is to fight against exploitation. That is known as Muslim. As you truly said, Indian Muslims in majority don't know about Islam. Yes, you are right. If they know about Islam, definitely they would do the best in the society and they would fight against these exploitations. But unfortunately, 99% Muslims in India are ignorant. You truly said, yes, it is a truth that they are ignorant. Alhamdulillah, by Allah's grace, I am not among them. I am not among the ignorant Muslims. Inshallah, I will meet you in India. Jazakallah khair.